Kardom Karbi Anglong, kadokave ta mesen me-et lang pusi nangtum aphan ening chethe ponlo. Lasi pini a-video abangke netum isi rong along isi ahokam do, lasi dak kedunji pu. Kedunji ahokam abang lalo je pini abangke netum Rongpi Chinthong labangso kachingrum amei alongsi dak netum arong alongsi biponji. Pining abangke phongni kechoklo. Kedamtang aningkan abangke netum Koilamati havar alongsi pado ponlo. Pining abangke dak netum arong Thevang along abangsi Rongpi atum an kachingrum, jitu Rongpi Chinthong atum an kachingrum, labangso ajaimek a-program kedeng ponji pu. Lasi pi apotsi labangso alam chingrum nangkok ma putangte kaprek kaprek akul ajon atum tame lason kachingrum do. Lasi netum tame jitu dak Rongpi Chinthong atum an abang kachingrumji aphan ko nangkeplang adim kodak pen ma, lapen ke aphrang itum aphusar ke novedo apotsi non kachehang nangji aron, kachehutput ni aron itum ta Karbi aso Karbak aso apotsi, Kurpi aso Kurjon aso apotsi netum tame labangso jitu itum aphusar pen non pen nangkeplang ko-an doma pu labangso kachelakhaji aphansi itum chingrum ponlo. La non mane itum ke dak Nilip lapen dak Duarbagori avarsi chingrum chot lang ho, kevangjilang aningkan abangke pathe pon muchot asonsi itum tame klem ponpo. Tame non ma kita itum Nilip pen dak pu Duarbagori avarsi chingrum pon chot lang. Lasi labangso video nang Ingvai perai si, arni apor lapu-an ajak ding si kami mesen pen itum aphan nangjalo. Si kithi kateng pen pini labangso aprogram itum mesen pen itum kapichun long asonlo. Lasi pini labangso amei along kevang atum an aphan aphrangsi neli ahin pen la Rongpi Chinthong Chingrum Amei ameiphu pen kadokave aphan akero parpiklo. Nanglitum methang methang asai kachi-o pen nangkachingrumdun. Neli Koilamati lo, Rongpi arong. Neli men ke Ejok Nikupi, Kiren Rongpi ahem asor lo. Chetong, kese keding lapen po pai, kolon an hata neli aphrangsi kardom pilo. Pini nelitum dak Rongpi Chingrum Amei along pen nanglitum aphan iphan kedam lo. Nelitum koson lo la Rongpi Chingrum, Rongpi Chingrum do-an kosonsi kachihang kachinir nangji ma pu. Laso chiphan chipare nang pusi nelitum laso amei pak anang. Longpi Kidu Klengsarpo pusi. Longpi Kidu Klengsarpo ke laso kedodun ke Terang arong. Kene laso Terang arong ke, kene Dok-ik Sarlongki arong. Lasi dodunlo. Thanja ya, kene lalo dei, kecheng. Lapen ke laso a-Dok-ik Sarlongki aso abang ke, ne karjulong abang ke, kene lo, Dirchu Mairongpi. Lake Dok-ik Sarlongki aso pulo tangho. Bang kesar atum tha. Dok-ik Sarlongki aso komat doma, labang ke kene Longpi Ucha. Lalo. Longpi Ucha aso ke komat doma, Dok Penrang. Dak vangjuipo. Dei. Dok Penrang vangjuipo, anke Dok ke akleng lo dei. Ram abang ke akibi lo. Dok aso abang ke akleng aso abang ke kene inutvet Hemai. Hemai Rongpi. Lahelo. Anke Ram aso abang ke bi pen Longram pu. Longram Kiri pu kok. Longram Kiri kevang ke hala hemtun thomkep kedo ahut. Kene Chomang aron kevang ahut. Nangtum ta an isan ke nangkhwai nangji. Ahut si Longram Kiri. Mikir Phukun Longram Kiri. Hala bi aphan ke Phukun pusi kir. Hala Longram aphan ke Longram Kiri pu. Korte banghini. Laso aso pen an abang ke neta than thekthelo. Lasi laso atum mo pen teke pu itum kopine ke-ap tangho, kete tangho, long Bongrum tangho, Kramsa tangho pu kachi-ir hedi. Laso asarpi, mane la Longpi Ucha asarpi hedi. Longpi Ucha asarpi lo, anke Longpi Ucha abang ke thilotlo, Dok Penrang asopo abang ke kene asarbura abang thilotlo. Anke la apiso abang ke Teronpi pusi pu. Anke areng langno de. Lasi ho belek ahem kimlo, lasi dak si hala amu piet tu thondambom, an thondambom lapu le ingtangpik. Ke la, lapuson lo, ram chepangthaidunlo, ma. An abang ke ram chepangthaidunlo. Mamat ho la Kiling Chongkret atum ta Hemipi Kiri. Lapen ke ako laso asarpi ta Phurui Kiri dam ma hadak lam kelonglo lapu tangho. Mama anke hala Kiling Chongkret abang ke ne, kelangloklo bo. Anke rit le dokok nang sarbura pusi ke kipu, pusi pu. Amat rit dokoklo, anke la rit dokoklo anke Vophak Athero jasemet tanlo. Mamat Vophak Athero tanlo. Mamat si aphesar abang ke kadokave tebok tere arong an aphesar dak nangli an. Pulo ba komarli. Itum along aphesar nangli anlo. Laso asarbura dokok ma. Pu ajat lo he. Anke rong dampo pulote bahar akhon jari si tang ho, dak kaiphu, neidung along kaiphu aphang do. Ladak lo, lasi. Hala korte chingvai lo kopulo ma aso sarbura ke. Anke itum along ke aso sar nanglip pen. Pulo, anke laso pen thanlo, ajatlo, hala kini, mo pen ne kethan he pabeng hoi ti lahenlo tokjir avedet titi, bhudet titi. Anke la dok pen rat, asomar ke Longbi pen, kene bi pen Longran kiri pu mati. Laso asomar ke bi phan kri, ram phan kri tang ho. Pong kamar tang ho, te kamar tang ho, ram kamar tang ho. Jo laso nangdolo. Lasi labang ke hala aru aru pu dolo mati. Halaso aphu aphi abang ke neta than thekthedetlo. Pu an abang ke. Ta hala kecheng pen ke sarbura atum nangthan pu helo. Lasi laso alo abi phan kri ta laso sarbura along damlo. Anke ladak korte chingvai-et lapu le. Nang komantu si, kene, rong dampo sarbura pu nang damji pu nang nang. Moneng adap damji pusi kipu tang. La moneng adap damji pulote penaplo. Pu ajat le he. Lasi latum korte dolo, aru aru korte dolo, lasi. Komat abang si abhai. Pu ajat le he. Lasi hala bi phan kri asopo kene, Longkiri pu bang ri ne kehai pulo he. Amatsi, hala kaike kedam vera atovar. Laso atovar alongsi kaiphu chedon roi roi si, ile bong nidam. Lapulo tang. Nidamlo ma la neidung ke kap pen ke bahar akhon jari lo tang. Laso ahut der pu. Mat pajot kong. Pajot konglo, anke hala bi phan kri abang, mone, kene lo. Ajahak atum ke kadokave akorte atum abang ke labang ke pi pu menang jon pu ke, pu ajat le he. Anke hala bi phan kri abang iphu lo. Iphu ke thilo lo. Iphu apharman, ajon tu pu hitame iphu apharman, dokoklo, apot karhi nangji. Apot karhi ke kopulo ante pu. Lapu amar kepi ke kopulo ante, non ma ketong thekthedetji ke. Areng lungplang na. Areng lungplang na. Anke areng le pakleng, pakreng na. Pu ajat lo he. Anke areng lum a, hala ke-ap abang ke, ke-ap pulo. Anke apoplo, anke hala karhiji aphan areng lum. Labang ke reng lum pulo. Hala, ko areng kreng tanglo. Pu abang ke, oi damoi pu abang ke ke-oi lapulo. Che kene kete dolang ho. Kete dolang. Areng lungplang pen kete abang. Dakot nangte damoi pulo. Hala abang ke rengte pulo. Dakon te nang kene, areng oi dam ko pu amatsi areng oi damlo ta. Anke areng oi pen hako areng, o nangle bino ko. Anke bikoklo, anke chumangkan angdeng nanglelo. Chumangkan angdeng nanglelo, anke bong avi ko, bong rum. Bong pangrum ko. Ante, hala inut abang ke, anke kopulo. Karhipo, tangte duhidi duhunja anke. La kene dolo tiko pu amat hala abang ke, kene do, Kramsa pulo. Kramsa, duhidi lo. Lapulo he. Lasonlo, lasi ne kipuji pu abang ke, lapu helo, ne abang ke, mone nangthung pithe kedetlo. Sitame hala kecheng abang ke, lahelo, la, dok aru abang ke, la non netum kedodun helo, la basor helo. La abang ke sogimi. Anke lo, dok pen, hala, dok pen ram ke korte lo mati di. Laso, dok pen ram aso abang ke, kene lo hemai pulo, ram aso abang ke bi pen Longran Kiri heno. Longran Kiri ne, ne abangke Chikrong Dong ne abangke Longran Kiri arlo ne abangke. Akibi arlo abang lo. Lalo. Dok Basko arlo lahen. Oh, Dok Basko arlo abangke, la abangke Thuba asor lo. Non netum kedodun arong asor lo. Makangbura atum lo. Lasi itum ta abarim pinak apot. Itum ta rong hang nangji mali. Rong itum ta sar tu nangji. Lasi itum ke kola kapingthar abangke Takvam lo. Mamasi itum ta rong hang nangji mali, itum ta abarim pinak apot. Itum ta rong hang nangji pusi, itum amukha arong binong abangke rong kehang atum la Thuba asor rong nangkiji abangke non ho Jaipong kedo, ho la Bi Phanphri Ram Phanphri atum. Na. Anke laso arlo kachekak abangke aphu phu phrek jam lo neta chinilo. Netum arlo, netum aphu sar abang na, aphu tirim abangke, la abangke kenelo, kene Longbi. Longbi aso ke netum arlo alam de kachingthum de. Longbi aso abangke kenelo, Hemai pulo. Non Hemai pulo. Hemai asomar. Asomar abangke Sarthe lapen Daikrum. Anke Daikrum asomar abangke ne, asomar lahen netum ke. Anke hala Sarthe. Sarthe mane sedengpik masi Sarthe pong. Pong. Lasi la pong asomar atum lo latum abangke. La ik Edwin atum abangke, lapen itum abangke Daikrum asomar atum lo. Non Daikrum amat anke netum abangke nephu abang Langthang arong si piso kemen amat dak Langthang Terang arong dodunkok. Anke Langthang Terang arong dodunkok amatsi non nephu atum asomar abangke korte bang kethom do. Nepo atum akorte abang hai. Korte bang kethom do, Suren Rongpi, Longsing Rongpi, lapen Daikrum Rongpi. Suren Rongpi abangke chuning a-program along nangdunbom. Lapen hula han jai nanglang jo, ne chini dak mate pute Hang Rongpi akor, Hang Rongpi apo pen bang nangkethan, nephu nangkethan alam hedi, Hang Rongpi apo pen alam dak Mon Rongpi lapen Sam Rongpi. Sam Rongpi apo pen hala Hang Rongpi apo ke korte lo pusi netum aphan nangkethan. La-an pen abangke chinidetlo neta. La-an pen lo. Pen apor kelong pusi atero pilo. Pen pini kachingrum pi kedo-an kami kardom pi rap lo. To neli tame netum kevang ke bang thom anlo. Lapen netum abangke dak Thedong Probin Rongpi arong. Mama Tiangbura Probin Rongpi si ipon bom. Adi manga Thedong lo lapen neli men lake Edwin Rongpi. Ako lapu netum oso bang thom. Lapu Jiki Rongpi. Lapu Lailson. La Lailson Rongpi. La Langbura asopo. La bang thom ase tong. Neli dak Rongpi Chingrum Amei along chetongdun ke dak nelitum banghini, korte banghini, tong tolo neli dak kam chetongdun lo. Dak kam lo. Neli po amen ke Babu Rongpi, ko neli osomar lo, neli apensi lo, Gerson Rongpi. Gerson Rongpi. Gerson Rongpi. La bang la ko. Gerson. Ke neli rong, dak arong, lo rong lo, Ram Terang rong. Rongpi. Koilamati lo seta, pupen thangsong kan isu somen kedo ma korte, nani ma samtamon korte nani nanu, nani nanu ta kedo arong pejang, ta ithan to, neli non isu somen arong kedo si, neli kedo ma ke nani ram ti arong, neli men ke Ram Rongpi. Dak Rongpi arong. Kamura lo. Dan ako. Ram Rongpi. Rongpi arong. Chingrum amei chen ahemphu meiphu kehai neli kedo dak volunteer sitame neli rong binong ke Panjan a phisar phusar kedo ke pipo ke hadak si do, non chobon ke Dison Rongpi ke Gamra ke neli dak kedo ke volunteer Teron arong. Neli men Horen Rongpi. Amen Dhoni Rongpi. Neli kedodun Koilamati, Pinsar Ingti Kathar arong. Neli men Kiri Rongpi. Nelitum abangke Korojan, Sarpara Rongpi arong lo. Si, neli men ke Loren Rongpi. Ke neli po amen ke Bidya Sing Rongpi. Ke nelitum kevang ke bang. Tip thur. Thur den lo, Rongpi. Local lo apot, chiri kam lo apot, kachetong sarong ni jat hai. Chiri kam atum lo nelitum ke. Union ke Dr. Sing Rongpi. 28 February 2025. Ke 2025, Rongpi Chinthong Chingrum Amei abaha kedon pen tangka 300. Ason dumuchot atum ningme ningdo piponpo. Sil pen pet keselamji aphan kachechakpon. Mongol Sing Rongpi, lapen Jiki Rongpi. Ke President. President ke lake dothotlo seta amen thanpo Samsing Rongpi. Kerap President, Livarson Rongpi. Secretary, Robin Rongpi. Assistant, Rajesh Rongpi. Finance lake Jiki Rongpi pen Ram Rongpi pen Kangbura Rongpi. Bidisar, Mongol Sing Rongpi, Lawrence Rongpi, Vinson Rongpi, Jiten Rongpi. Executive Member, Mohon Rongpi, Jacob Rongpi, Kiri Rongpi, Lailipson Rongpi, Robin Rongpi.